Ó Nora Tina. Léchra Alex tá do chóir ag tastáilúam. Cáirílumm léchra Alex tá do chóir ag tastáilúam. Tá cabhair uam ag dodge, caithfí mé cabhrú leis. Tá feistis léchra ag tastáilúam. Tá al ré le haid tóirthála. Téimish. Cáir. Anseo. Nobby bortha Tom chun cabhrú leat. Ní marshmallow anseo. Okay. Déanta. Go raibh míle maith agat, Alice go raibh míle maith agat. Slán. Go raibh míle maith agat. Woo balloon Pokémon Sha. Andara balloon. Huh, trio balloon, fog famids or maloon and sha. Oh Nora, Mavaloon. Alice and Léchra. Léchra Alice Cáirílumm. Oh ní ha, tá cabhair uam ag dasha. Tá feistis Léchra ag tastáilúam. Feistis Batman. Cabhríimish le dátha. Conas is féidirlumm cabhrú leat dátha, chail mé Mavaloon sa spéir. Woo, go raibh míle maith agat, Alice go raibh maith agat, Alij. Cad é seo? Thóg sé mo uachtar róta. Alex tá cabhair ag tastáilúam. Alice tá cabhair ag tastáilúam. Tá Steffi ag iarraidh mo cabhair. Tá ma eiste speisialta ag tastáilúam. Tá Steffi ag iarraidh mo cabhair. Ba bhálum níos mó uachtar róta. Níos mó uachtar róta. Ban an sin. Tar an seo, a bhiú gón. Hey, tusa achtarnach drumbi, ná bug. Hey, stoppa mis an achtarnach drumbi seo le chéile, Alex Lynn. Se gabhadí a chuirde. Aye. Go raibh míle maith agat as cabhrúlumm. Cabhraí le daoine eile agus bíad de Léchra gach lá. Well done!
Anish Kermish iad Galer la Hela. Iantach. Hey, an féidir leapdul ag immert áit aigen ella. Ceart galore gau. Whoopsie. Oh, ma yia ma vabog. Tá brón Dasha. Nabi borha, dainfamid iruk the vaboga a aimshu. An yainfi tu? Oh, feach, kade shin? Brusty, tá ma vaboga in asnav kiana fain. Tamish Steffa. Tá cuma fuair an gown seo. Feach féidir go bhfuil ar mábóga ann. Is breag an shirk é seo. Sílam go bhfuil sé an seo. Ní dóilm gur bobóg é seo. Níl ann ach líochróid. Tá trícín eile fága agan déanamas seáil air. Ní bobóg é seo ach irid níl ann ach elephant. Béidir gur bé seo é? Buid é lanamh, bhfuil, níl bobóg an seo. Seo or seans deireanach, féchamis chadatá stí. Níl ann ach sparán, níl bobóg ann. Maria tá focad an bháin eile in asnamh uireann déanamas seáil air. Oh, ceart galore. Gacha, Formmuid gá bhbóg datha ar dús. tógamis iad. Datha, formmuid gá cheann de bobóga. Well done! Okay. Go raibh ma agah a chalíní tá ceann amháin fágtha. Steffi, sílam go bhéad a bobóga datha a bheith istí an sin. Déanamas seáil is tí. Steffi, béidir go bhfuil na bobóga an seo? Ceart galore, déanamas seáil air. Formé rud aigen. Formé rud aigen freisin. Ach níl bobóga íon tú seo. Ach níl bobóga intú seo. Déanamas seáil ar rud aigen eile. Ní ha, cá bhfuil siad? Déichamar I ngach áit. Ní féidir linn iad a aimsú. Formmuid gá bobóg eile. Datha formmuid gá bhbóg eile. Okay. Go raibh ma agah a chalíní tá gá bhbóg fágtha. Ceart galore. Oy, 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 oy. Féchamis an bhfuil éon bobóga an seo? Oh, níl ann ach cór. Sílam gur aimsí mé é. Oh, níl ann ach breagán beag. An seans deireanach.
Cade sin? Hura for me bobog a count a one. Gawal agat. Forme bobog ella. Oberwa, Maria. Dera, for moid an da bobog yerinacha. Daha formoid an da bobog yerinacha. An bobog yerinach. Raw ma agat asma boboga a aimshi. Daha, ha bron erin as the horlaba of Risha, a glini, be kinsa ganadvian shiv vermutu. Agus kauri ladini ella. A chalini, dynamish immerch lesh an learoads fadisakama boboga in a goodla. Carrot galore. Carrot galore. Oh, ni arish aisha. Ta is agat, is fardum do quigma boboga. Agus ba chiardún áit níos fearra aimsú chun immert leis an líomhróid téinis. Ma boboga. Dírach furfa. Douche a chudaín. Douche. Terir ai, douche a chudamór. Douche. By tú dénach den scoil. Douche. Neil. Uni ibroi sin. Aha! Éiri agus lunri. Tá sé in amdul scoil. Am chun de chuid fiacla a scuba agus ní suas. Scoopamid de chuid fiacla. Níl. Cafi tú de chuid fiacla go léir a glána agus ná déin dearmid an tanga. Agus inis cafi tú dai ani. Zainta. Níl. Cafi tú ani go ré le hiiscete agus beagán galúni. Am dun vricfista. Bun tatnov as an rifista. Neil phone ermiha. Níl, cafi tú ihe. Is béla antábhachtach an bricfista. Tugann sé fuineh ditch den lá fad. Tar ai, by muid déanach den scoil. Ach tá a hebléid ag testáil uam. Ceart galore, ach feadh cúpla nóméid amháin. Tá an tamistí, túir sé. Ceart galore. Rusty, támid déanach den scoil. Zainta. Ceart galore. An féidir leat tríal a bhaint as seo. No. Oops, ní an ceann seo. Is mathlum é. Seo do bhála druma. Terir ai, téimiis. Am chun de chuid grúige a scuba.
Ní mathlum é in áíra. Furfa am chun imecht. Ó, a dhéhil, tá bón cothram agam. Fan an siúlam, ba mé as láthrach. Hi, Steffi. An féidir lum de jochracha cór aáil isach le de hill. Ceart go leor bí cuaramach agus lean na rialacha le de hill. Ceart go leor. Go raibh maith agat, níl a bhuiachas ort. Cá bhfuil sé, ba muid déanaach den scoil. Ba muid déanaach den scoil. Gau in dhé mé. Go leor de seo. Tá brón orm. Tám có leabh. Wath leat go nimrón ceol. Tá. Sé sios. Tá sé sin contúirteach. Ó, ceart go leor. Ceart go leor. Táid tagtha scoil. Is fearr dit brostú. Slán, bíodh lá maith agat. Am chun obair a dhéanamh. Uffig Vania Mania Kidge. Se, táid ag planál an físeán seo a scoile I gceann seachtaine. Ó, a dhéhil. Caithfí mé dul as scoil. Conas a bhí de lá scoil inniu. Mar is gnách go maith. Go raibh maith agat. Imi leat. Huh? Am as cluiche. Taimish. Tá tú as cluiche feadh 20 uair an chluig. Ní raibh annach brunglóids. Tá sé deacair a bheith I do dhuine fásta. Déanaimis meas orthu agus carímis le gach lá. Féach.